Anŭn mông anai kâo bơni kơ abih bang met wa, ayŏng adơi ƀuôn sang, kơ pul kơ mơi hơ̆k mơak ƀing ih krăp lăng asăp mơi blung blŭ, hăng tơlơi ruai grăp mơnit mông grăp blĕ. Yua anŭn ră anai met wa ah, ană mơnuih ta hơget lĕ, ta bưp tơlơi anai lu tơlơi rŭng răng. Lu tơlơi bơngăt bơngañ, lu hăng tơlơi ƀlơ̆ng bơngăt, yua mơ̆ng hăng tơlơi hơdip. Yua anŭn ƀu lu kơ ƀuh lu mơnuih ta hơdip lŏn lan met wa ayŏng adơi ƀuôn sang, kơ mơi kiăng ră ruai. Brơi ta hiư̆m pă, ta thâo krăn, kơ ta hơdip lŏn lan hơget tơ jing. Brơi ta hiư̆m pă, ta thâo krăn, tơlơi hơdip lŏn lan hơget tơ kiăng ngă. Mơ̆ng anŭn hơget tơlơi hơdip lŏn lan anai, či čoh mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă tui duah, mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă yơh grăp hrơi mông. Yua anŭn mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă anŭn lĕ kơ truh kơ bruă ngă met wa, brơi hiư̆m pă, brơi ta thâo krăn kơ tơlơi anai. Anŭn anai mơi dŏ, anai lĕ mơi hmâo pơdơi hrơi mông ôh, hmâo pơdơi mơnit ôh, mơi tui duah ayŏng adơi ah khăp ing. Mơi tui kơsem tui pơñen ră anai ta hơdip lŏn lan anai lĕ. Hơdră, Ơi Adai ñu hmâo brơi kơ ta hmâo tơlơi phiăn. Yua anŭn ta brơi ta thâo laih, Ơi Adai ñu brơi ta hmâo tơlơi phiăn. Hmâo tơlơi phiăn kơ tui yua, tơlơi phiăn thâo kơmpŭ. Tơlơi phiăn thâo gưt tơdruă. Yua anŭn mơ̆ng tơlơi phiăn anai anŭn hmâo tơ mơ̆ mơnuih dăng mơnuih. Ñu iâu plăm đor mă. Yuan pia lợi dụng mơ̆ng tơlơi phiăn anai mơ̆n. Yua kơ tơmơi kiăng lĕ anŭn ayŏng adơi. Anŭn blung hlâo mơi bơni kơ abih bang ƀing ih, ih ƀing krăp lăng. Mơi kiăng ră ruai kơ tơlơi čun. Wơ̆t kơ tơlơi wih ƀơ̆ng, wơ̆t kơ bruă lŏn čar, wơ̆t hăng tơlơi đaŏ. Laih dơ̆ng abih bang brơi ta thâo pơñen. Yua dah ră anai lu. Kơ met wa ayŏng adơi ană mơ̆n plơi pla ta hơnai lĕ, lĕ luh hăng tơlơi Yuan. Ñu git gai, lĕ luh hăng tơlơi Yuan plư mơ̆ng tơlơi đaŏ, lĕ luh hăng mơ̆ng Yuan plư lĕ ngă bruă kơđi čar. Yua anŭn kâo pô kơ met wa, yua dah kâo găn bưp lu, Yuan pia anŭn học trường đời lu yơh. Tŏ, tơlơi mă mơ̆ng kâo 17 thŭn. Kâo ƀuh kơ tơlơi hơdip. Kâo thâo klă. Luh, klă thâo pơñen kơ abih bang tơlơi kâo hơdip hăng tơpul Yuan. Laih dơ̆ng mă mơ̆ng anŭn kâo truh 18 thŭn, kâo thâo krăn kơ Ơi Adai, kâo đaŏ kơ Ơi Adai. Yua anŭn. Yua anŭn tơlơi anai kơ mơi kiăng kâo ruai kơ pơnar kơna kơ lĕ kơ tơlơi hơdip. Đa lĕ mơnuih yua dah ta hơdip lŏn lan anai ƀuh. Mơnuih hơdip lŏn lan anai hiư̆m pă. Bất cứ Yuan pia čar ƀơi. Čar ƀơi khŏm hmâo tơlơi phiăn. Sang ƀơi ñu khŏm hmâo tơlơi phiăn kơ ñu pô mơ̆n. Pơ kơ bruă lŏn čar kar kaĭ mơ̆n. Pơ kơ bruă kơ tơlơi đaŏ. Yua anŭn ră anai kơ abih bang hơnai lĕ mơnuih ta ră anai hơnai anŭn lu. Đa ƀu hmâo tơlơi Yuan pia bằng cấp anŭn. Yua ngă mục sư blơi mă đa. Dah ta ruai ră anai hlơi ƀing hmư̆ kâo ră ruai đa djơ̆ kơ tơlơi anŭn rơkâo ih pap, abih bang bruă yơh mơi mă, kâo ră ruai anŭn ƀu djơ̆ kiăng mă tơlơi soh met wa ayŏng adơi ta ôh. Mơi kiăng tơ ih abih bang bruă ta thâo krăn tơlơi đaŏ hiư̆m pă mơ̆ng pă ih biă rai. Tơlơi đaŏ hơget jing. Tơlơi đaŏ Ơi Adai pơtlaih ta yua hmâo bằng cấp hă. Ƀôdah Ơi Adai pơtlaih ta yua hăng tơlơi khăp pap ñu. Anŭn brơi ta pơñen. Anŭn đa lĕ đaŏ. Tui hăng kơnuk kơna Yuan. Ñu brơi ta đaŏ, ñu lĕ khŏm hmâo sang jơnum. Hmâo bằng cấp. Ñu brơi ih ră ruai ră ruai hiam. Ih đuaĭ hyu plơi adih plơi anai khŏm bằng cấp kơ ñu mơ̆n. Ñu cấp brơi ih, ih hmâo bằng. Ih đuaĭ hyu. Tơdah ih hyu đuč đač, tăm lĕ tui ih dŏ lŏn čar kơnuk kơna Việt Nam tui lĕ ih hyu đuč đač. Ih hmâo bằng ôh, laih tơ ñu mă ih, ñu lĕ ih. Tiền vàng giả ñu lĕ. Anŭn ayŏng adơi. Ñu pơtô ƀlŏr đôč anai. Yua anŭn. Laih dơ̆ng ñu lĕ ih khŏm hmâo sang jơnum kah. Ih tui kơmpŭ kơ Ơi Adai. Tơdah ih hmâo sang jơnum ih tui kơmpŭ kơ Ơi Adai. Yua anŭn tơlơi anai, ta lĕ anŭn, kiăng pơñen kơ lĕ kơ tơlơi hơdip. Pô Ơi Adai trŭn mơ̆ la đưm đă ră hlâo adih. Yua kơ lĕ kơ mơi kiăng lĕ anŭn. Ơi Adai ñu brơi ană ñu kơ Yêsu Krist trŭn mơ̆ la anai met wa. Brơi ta thâo. Hiư̆m pă. Ñu hmâo sang jơnum mơ̆. Anŭn brơi ta pơñen. Anŭn kâo lu kâo tơña ayŏng adơi plơi pla. Anai ta rai lĕ ta kiăng hmâo sang jơnum. Anŭn kâo lĕ Khua Yêsu trŭn nao đưm la anai hmâo sang jơnum mơ̆. Anai găp mơi lĕ ƀu hmâo. Pơ rơnŭk ta anai hiư̆m pă lĕ. Adôk hăng wơ̆t pă kơnuk kơna Yuan dih. Ñu kiăng ih hmâo sang jơnum lĕ ih hmâo bằng cấp kah. Ih dŏ ră ruai tơlơi pơhiam. Anŭn ñu lĕ mơnuih tơdang mơnuih. Kơ lĕ pơ tơlơi đaŏ. Mơnuih hă ta đaŏ Ơi Adai. Yua anŭn ƀing găp kơpul kơ mơi ñu ƀu thâo lĕ klĕ ôh, klĕ anai yơh tơi. Laih dơ̆ng, hăng tơlơi phiăn, Ơi Adai ñu brơi, ñu kiăng ta thâo krăn, ta đăm hmâo yang pơkă pơkŏn ôh, anai yơh. Kơnơ̆ng hmâo ha sa ñu ruč. Ta ƀuh ta pluh mơta tơlơi juăt ta thâo. Pơ ră anai dơ̆ng mơnuih ƀơi ala anai hiư̆m pă, ñu lĕ Yuan pia lợi dụng kơ ñu iâu luật pháp anŭn mơ̆n, luật pháp cai trị con người về ñu iâu anŭn cuộc sống hàng ngày anŭn mơ̆n, ñu lợi dụng mơ̆ng anŭn mơ̆n. Kiăng abih bang ih pơtô pơhiăp Ơi Adai kơ ih hmâo khŏm hmâo bằng cấp. Hmâo bằng mục sư arăng cấp ih kơnuk kơna cấp brơi. Ñu lĕ, anŭn kah ih tui. Laih dơ̆ng ih kiăng ră ruai tơlơi pơhiam ih khŏm hmâo sang jơnum. Ñu brơi. Anŭn kâo lĕ hĭ dơ̆ng abih bang bruă. Ană Ơi Adai trŭn đưm lă hlâo hmâo sang jơnum ôh. Ñu đuaĭ djăp anih. Kơ či mŭt sang jơnum arăng tơlư̆ đuaĭ hĭ kơ mơ̆n. Ih ƀu brơi kơ mŭt sang jơnum ôh. Yua anŭn, tơlơi đaŏ anŭn ƀă ƀing hlơi kiăng kơ sang jơnum, ƀing Pharisi. Ñu iâu anŭn ƀing đaŏ anŭn kơ pơkah Pharisi anŭn. Ñu iâu đaŏ La Mã anŭn. Ơ, yua La Mã anŭn. Yua anŭn yơh. Pơ ñu tơkơn ƀing Pharisi anŭn hlơi yang hlơi ñu tơkơn. Ñu iâu lĕ tơkơn yang Mêsi. Thậm chí ană Ơi Adai brơi tơ Khua Yêsu Krist trŭn ala ñu ƀu thâo. Pơ pơdjai Khua Yêsu hlơi pơdjai. Dăng ană ƀôn ba, plơi pla, ƀing Pharisi mơ̆n, brơi pơdjai ană anŭn. Jing pŏng hĭ Khua Yêsu iâu pơrkal. Pơ ră anai ta kơnăl kơ rơnŭk anŭn, rơnŭk ta anai hiư̆m pă ta mĭn. Ră anai yua hơget kâo kiăng lĕ anŭn, yua kâo kiăng kơnăl đơi ayŏng adơi khăp ih. Abih bang kâo mơi kiăng ră ruai anai brơi ta thâo. Đa lĕ mơi mŭt mơi hmâo sang jơnum. Mơi tui mơi hmâo bằng cấp, mơi tui ră ruai. Plơi pơhiam. Ih ƀuh yơh. Laih hmâo bằng cấp kah tui đuaĭ hyu pơtih pơtê arăng tui jum arăng thâo krăn ih sa čô pơđaŏ. Anŭn lĕ mơnuih tơdang mơnuih ayŏng adơi. Abih bang kơ pơlă tơlơi đaŏ. Ƀu djơ̆ Ơi Adai pơtlaih ih bằng cấp ôh. Ƀu djơ̆ Ơi Adai pơtlaih ih yua ih hmâo bằng mục sư ih hyu blơi anŭn ôh, ih dŏ pơtlaih. Ơi Adai pơtlaih ih lĕ yua kiăng tơ pran jua tơlơi hơdip ih grăp tĭt mông. Ơi Adai pơtlaih ih. Mrô sa ñu tơlơi khăp pap. Ơi Adai ñu pap lĕ ih. Tui đa lĕ ƀuh pap abih bang anai nă, Ơi Adai pap soh kơ ta, ta ngă soh anŭn mơ̆ Ơi Adai pap, ơi dŏ bơnai dua, bơnai tlâo, ƀôdah pơdjai mơnuih, ƀôdah kơ ta lui laih anŭn. Ră anai gih dih tah ta djai Ơi Adai pap. Ƀu mơ̆. Ơi Adai ñu pap laih kơ ta, tơ ñu trŭn ƀơi ala ñu djai brơi kơ tơlơi soh ta laih jing. Hiư̆m pă, kơnơ̆ng ta ngă hiam, ta tui nao mơnăp ñu. Ta thâo Ơi Adai ñu pap laih kơ ta, ta ƀu ngă tui ôh hiư̆m pă ta mĭn. Ta dŏ plăm ƀlŏr anai, ta dŏ kơkuh rup trah anai. Ta hyu plĕč tĕč dar anai, hyu mplư lu prŏ. Hiư̆m pă Ơi Adai ñu pap. Tơlơi khăp pap Ơi Adai, ñu hmâo pơtrŭn pap laih. Rơnŭk đưm dih Ơi Adai ƀu hmâo yua tơlơi pap. Yua hơget kơ mơi kiăng lĕ mơsĕ anŭn, ih thâo rơnŭk mơ̆ ih đưm dih. Ơi Adai kâo brơi ană Yêsu Krist, Ơi Adai kơnơ̆ng arăng kăn ƀuh lơi rup kơ Ơi Adai, kơnơ̆ng ƀuh asăp apui đôč. Ƀu hmâo ƀuh lơi tui lăng ôh. Tui lăng amăng tơlơi phim anai dih anai lĕ kơnơ̆ng lah, mơ̆ ih yơh. Tui ƀuh. Čơlah apui. Lĕ mơnuih mơkăt ƀu tui lăng, mal mơta. Yơh. Anŭn rơnŭk ta anai tar ƀar lŏn ala anai lĕ ta ƀuh lĕ đaŏ kơ lŏn ala đôč. Ƀu djơ̆ đaŏ kơ thâo krăn Ơi Adai pơmă ôh. Ƀiă mơnuih dih thâo krăn Ơi Adai. Hlơi dŏ lŏn čar kơnuk kơna Việt Nam anai. Anŭn ta lĕ abih bang bruă anŭn ƀuh bruă ñu ai ñu bruă ta ai ta, ta kơ đaŏ Ơi Adai, iâu lĕ Ơi Adai. Tơlơi đaŏ, tơlơi iâu laĭ, ƀu laĭ mơ̆ soh met wa. Samơ̆ tơlơi soh ƀơi, soh lĕ abih bang bruă ta kiăng pơđĭ kơ ta pô, lĕ kiăng hmâo bằng cấp kah tui ră ruai, laih tơ brơi Yuan kiăng kơ ri ta tŏng. Mơguah. Hrơi juh ră ruai tơlơi bruă hiam. Ngă kông lian ană čô ih anai. Pơ hrơi sa hrơi dua, nao mă bruă kơnuk kơna yơh. Laih dơ̆ng rơbiă mơ̆ng anŭn hiăp čŭp čao ră dơ̆ng, hiư̆m pă tơmĕ. Anŭn tơlơi anai, pơ anih lŏn čar Việt Nam tui lu biă mă. Yua anŭn tơlơi mơi pơđŭng đĭ lăng hăng tơlơi ră ruai anŭn lĕ brơi ta thâo mơ̆n. Ană ih dih, đưm ră hlâo ƀu djơ̆ sang jơnum ôh. Pơklaih. Yua hơget pô pơhiăp ih dih ñu lĕ pă khi nao ha čô dua, dua tlâo čô kâo či dŏ mbĭt mơ̆n. Yua hơget? Yua ñu thâo hlâo kơ tơlơi anai. Mơnuih lŏn ala anai kơnơ̆ng ñu ngă lợi dụng kơ tơlơi đaŏ. Kơ tui gưt kơ lŏn ala, tui gưt kơ asar đôč. Ih hmư̆ ñu lĕ. Mơnuih hmâo anăn. Anŭn yơh. Laih dơ̆ng rơdêh hmâo mrô. Pơ ngă, ngă pô tŏ lĕ khŏm hmâo bằng cấp. Ih ƀuh. Ñu pơtơlŭk ƀơ̆t. Anŭn ta lĕ bằng cấp hăng ană mơnuih lĕ hmâo hlâo. Anŭn ta lĕ tơlơi pơmĭn hăng mơnuih lĕ hmâo hlâo. Anŭn tơdah đa lĕ mơnuih hmâo hlâo. Đa lĕ tơlơi pơmĭn hmâo hlâo. Samơ̆ abih bang bruă Ơi Adai ñu hmâo dưm dăp laih. Tơlơi pơmĭn Ơi Adai ñu hmâo dưm dăp laih kơ ta. Yua anŭn. Yua dah abih bang bruă, ta anăm čruk jơlan ôh, kơ tơlơi hơdip ta grăp hơdip mơ̆ng grăp lĕ, ta abih bang ta khŏm thâo pơñen tơlơi đaŏ ôh kơ ta ngă. Laih dơ̆ng, tơlơi đaŏ, ta đaŏ tơ kơ arăng hă, ta đaŏ kơ ta pô. Bruă kơ đĭ čar kơ kă mơ̆n, ta ngă kơ ta pô hă ta ngă brơi kơ arăng. Tơdah ta ngă brơi kơ ta pô, ta thâo kil. Ta mơ̆ huĭ tơlơi djai sam ta thâo. Hlơi pô ñu lĕ ôh kâo anai kâo krŭ brơi kơ arăng đôč anai. Tơlơi anŭn hmâo pha rĕ ah. Pơ̆ tơlơi lông lăng tañ tăm ñu sĭ. Yua anŭn met wa ayŏng adơi ƀôn sang khăp ih, abih bang bruă kơ mơi kiăng pơthưr anai. Hăng tơlơi thâo pơñen. Anăm rŭng răng, anăm wăt tu. Kơ ta tui tơngan, tơngan yơh. Ră anai hă anai arăng tơ mă bruă hă anai lĕ, ƀu thâo hrơi kơñ mơ̆ hă, ƀôdah ƀu hrơi ki ôh. Ñu či kiăng bruă kơ ta pô. Kiăng anŭn ñu mơ̆ kiăng yua kơ Mi, kiăng yua kơ Prăng, kiăng yua kơ ta pô, kiăng yua kơ ană ƀôn sang ta, tơ ur krao čŏk hia. Đuaĭ čar, đuaĭ čar. Yua anŭn tơlơi kiăng đăm kra. Đa đa lĕ ƀuh bruă anai anŭn, ƀu thâo kiăng ôh. Anŭn yơh. Bruă anai lĕ yua arăng mơ̆ng arăng tui hlơi arăng kra brơi kơ ta đôč bĕ. Ƀôdah ƀu kiăng yua ƀu kiăng yua kơ ta, kơ ta kiăng đuaĭ čar arăng Mi lĕ. Kơ ta kiăng đuaĭ Kampuchia lĕ. Kơ ta kiăng đuaĭ ur krao lĕ. Ta tŭ pơ sang anai yơh. Gir hơdip hăng tơlơi Yuan anai yơh. Hlâo dêh hĕ Mi pơkra pơmơ̆, Prăng pơjing pơmơ̆n anai yơh, ta mĭn. Tơdah ta ƀu ngă ôh. Anai abih bang hơdră kâo Yuan pia kết luận anai lĕ yua mơ̆ng ta. Lu arăng tơphŏng tơlơi soh Yuan, lu Yuan tơ mă krư̆ kơ met wa ayŏng adơi ƀôn sang mơ̆ng anai yơh ta kiăng. Anai ih kăp lăng ayŏng adơi ƀôn sang khăp ih. Wơ̆t kâo wơ̆t ih tui čang hmang anai. Anŭn mơ̆ng anai hlâo abih mơ̆ng lĕ ayŏng adơi ah khăp ih mơ̆ng nik mơ̆ng kơ mơi pơđŭng đĭ. Hăng krơi ruai grăp nik mơ̆ng grăp lĕ brơi kơ ană ƀôn sang ta thâo klă. Ƀuh pơñen ta anăm đing yua kơ arăng ôh abih bang anăm pơmăng. Yua kơ Mi brơi kơ Prăng abih bang yua mơ̆ng ta sel đôč. Mi hăng Prăng, abih bang ta ƀăn lan anai ñu lăng mơ̆ng ta mơ̆n ñu tlah kơđi. Ƀu djơ̆ ñu tlah plĕ čang.